Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, иалаҳкааз атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: 11 мшы ицоз Аҟәа ахақәиҭтәразы аоперациа иалахәыз иҭоурых. Ацқьара зегьы ирыцкуп, адунеи аҿы ацқьара жәларбжьаратәи амш азгәарҭоит. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Агәалашәарақәа еицакуам. 29 шықәса ҵит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтәи Аҟәа ахақәиҭтәразы аоперациа алагеижьҭеи. Аԥсны аиааиразы агара иазықәԥоз аибашьцәа урҭ амшқәа ирыцыз ахҭысқәа ирзааҭгылоит. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. 1993 шықәса сентиабр 16 рыҽны 14 сааҭ рзы мраҭашәарахьтәи афронт ала аԥсуаа рхәҭақәа Гәмисҭаӡе иасирны ақырҭқәа рырхәҭақәа ирыжәлеит. Уи аамҭазы ажәылара иалагеит мрагыларахьтәи афронт аибашьцәагьы. Ус еиԥш ршьаҿа аҟаҵара алнаршеит Шәача имҩаԥысыз Аԥсни Урыстәылеи Қырҭтәылеи реиҳабыра рхаҭарнакцәа алархәны анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра. Еиҿагылаз архәҭақәа еидыган абжьаҟазаратә мчқәа Аԥсныҟа иааган. Ари аиқәшаҳаҭрала ақырҭқәа ҳареспублика иалыргара акәын аруааи аџьаԥҳани абџьари. Убасҵәҟьа рхы мҩаԥыргар акәын аԥсуаагьы. Аха ақырҭқәа араҟа абџьар аҵәахра иалагеит, уи ус шакәыз дырҵабыргит абжьаҟазаҩцәагьы. Ахҭысқәа рцашьа иаанарԥшит аӷа ишьҭахьҟа даныхьамҵ аҭагылазаашьа шыҟаз ишаанхоз. Убри азоуп Аԥсны аполитикатәи арратәи анапхгара маӡала аҵыхәтәантәи ажәылара аиҿкаара аплан аус адулара изаҿыз. Абри хымш-ԥшьымш ажәылара ҟалаанӡа иҳаԥхьеит ҳазегьы, нас абри ахадарақәа, нас акомандирцәа зегьы, ашьыбжьон еиԥш, иҳаԥхьеит. Даара имаҷын ауаа изыԥхьақәаз. Сосналиев Леон убас иҳәеит: «Нам ночные похождения добром не закончились, мы пойдём днём во время перерыва, и чтобы это было особо засекречено. Иара убарҭ вы никому об этом не говорите, ну, подвигайтесь ближе, ҳара уи аҽны ҳара ишәаҳҳәоит, аха сааҭк азоуп шәанцо, аха абри иара Гәымсҭа аганахь шәеиханы, шәааигәаны шәтәаз», рҳәеит. Ус егьыҟалеит. Усҟан мраҭашәарахьтәи афронт аибашьцәа Гәымсҭа аԥшаҳәалеи Шрома ақыҭа ахырхарҭалеи аҳҭнықалақь ахы ахақәиҭтәразы ажәыларақәа ирылагеит. Уаанӡа мышк шыбжьаз мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа Очамчыра араион аӷа ихырӷәӷәарҭақәа рнапахьы аагара рылшеит. Сара усҟан напхаразы акомандир абаталион, Ешыра-Афонский баталион акәын, сара сыҷкәынцәа зегьы уахь иалан, абри особый режим иалан, уахь иалан. Ҩ-ротак са снапаҿы, акомандир баталион усҟан дыҟаӡамызт, дыхәны дышьҭан, Рафик Цкәа ҳәа, заместительс иааз Ҭарба, нас, Фазлыби ихьӡын. Нас Лиова Ҭванбеи уигьы заместительс даан. Ари Афон арота еиҳабыс даман Алекс Смыр. Абри ижәбо амҩа абни инаркны абранӡа шьапыла, нас усгьы шьапыла ҳааит, аха абра 5 минуҭ бжьаҵаны аӡәаӡәала аԥхьа сара абра сықәсны сааит ацҳа, сара саамашьыхь Толик Ԥхаӡариа дгылан, командир ротас Зыхәба ҷкәын дгылан, нас гранатомиотчик Наҟоԥиа, иҵегьы Гәлиа, Хагәыш Алик, Хьырбеи Смыр, нас аҷкәынцәагьы зегьы ааит. Аԥсны афырхаҵа Виктор Тәанба игәалаиршәоит усҟантәи аҭагылазаашьа, аибашьцәа зықәшәаз ахҭысқәа, Аҟәа ахақәиҭтәразы иҭахаз афырхацәа. Абра Чадара абензоколонкаҿ ҳаннеи, дара рызегьы абри аҩны аҳрақәа рҿы амнаҩны тәаны, ус устәи аҩны иаҳагьы апулемиотчикцәагьы акаамеҭ, аиаша рҳәозар, неишьа амаӡамызт. Амала аҷкәынцәа ӷәӷәақәан, Ешыраа рыҷкәынцәа, Афонаа рыҷкәынцәа, нас абри Шьараҭына, урҭ раҵкыс иӷәӷәаз арахь абаталионқәа ааӡамызт. Аха аџьабаа збаз аҷкәынцәа даара ирацәоуп. Сара еиҳараӡак абарҭ Ешыраа рыҷкәынцәа, ну, Ешыра ақыҭа ҭацәит, аиаша уҳәозар, чара заҵәык рухьеит аибашьра нҵәеижьҭеи. Сентиабртәи ажәылара цон ҩымчыбжьа, шьаҿа-шьаҿала аибашьцәа аиааира иазааигәахон, имариамыз усҟантәи аамҭазы аидгылареи аҳәоуеиқәшәареи змаз, згәы меиҭаԥаз афырхацәа ирыбзоураны аиааира аагара алыршахеит. Ҳанааваҵәы, абраҵәҟьа иқәгылоуп абункер. Апулемиот ықәгыланы, абри абра ҳасны ҳзааз, абри аусура иалагар, ара аӡәгьы даанашьҭӡомызт. Ҳара Россиа ҳавагьежьны, Шьацкәараа рыҷкәынцәа уи абункергьы ргеит, иара ДШКгьы ргеит. Нас Ҳарҭгьы нахьхьи ашкол ауп, ашкол аҿы аԥхьатәи амш ҳаангылеит, нас зегьы ари оборонительная система кны ҳашгылаз, абри ахәымҽхан еиԥш аминомиотчикцәа цәгьала, аминомиот, нас, аус ауам. Избеит абри аминомиот ашьшьыҳәа ишкашәоз. Сыҩны снеит, аха анеиха снеиуаанӡа рыгәҭыҵәҟьа иалаҳаит. Убра дҭахеит Бигәаа аҷкәын. Абри сыҩны сынхала, дкаткатона даун иара, иԥсырҭа иақәшәеит. Дааган анахь, усҟан арахь ҩгьы дааиӡомызт, аиаша арахь аҷкәынцәа уа џьа дышьҭарҵеит. Анышә данарҭ, иаб днеин анышә рҿишьит. Виктор Тәанба иаҳирбеит аиҿагыларақәа ахьыҟаз аҭыԥқәа. Иара иҳәеит, иагьа аамҭа царгьы ахәрақәа шымӷьо, агәалашәара аҽшарҿыцуа. Гаражк аҿы аконтораҿы дара тәоуп, атипографиа идыркуп, атипографиаҿы ара зегьы иҟьаҟьаз иубоит, анеишьа амаӡамызт. Ауха ҳлалаган, ари аанда ҳзахыԥаӡомызт. Абри аанда ашәқәа ҳаԥшаан, ашәқәа наҿаргылан, абас, абас, ҳаԥан убрахь аҷкәынцәа, нас, сара снапы усҟан исыхәаӡомызт, сызхамлаӡеит, аха сыгәҭыҵ уахь скарыжьит. Аҷкәынцәа аԥхьа иахыԥақәаз, ну, этот, как его, дара ирылаҳаит. Рукопашный бой, это единственный здесь был такой, ачеченеццәагьы ҳацын ҳара. Уа цәгьала еибашьыр, вообще ирҟәаҟәеит, ҳтәқәа аӡәгьы дҭамхаӡацызт. Ус быжьык аснаиперцәа ҳкит, ну, сыҷкәынцәа. Иаарган аҷкәынцәа иршьыр рҭахын. Толик Ԥҟазариа ҳәа даан иҷкәын дыбжьаӡны дыҟан. Уара, иҳәеит, Витя, исыҭ, иҳәеит, абарҭ аҷкәынцәа сыҷкәын изы исыԥсахуа быжьыкгьы, иҳәеит. Иаҳҭеит. Иаҳҭан, нас иара иман арахь иааит. Ус Анзорик ҳәа даан Ашуба ателефон, нас арациала иҳәеит, Витя, я заеду первым. Говорю, не надо, сҳәеит, ни в коем случае. Я говорю, слушай, тут снайпера, мины, иди. Уара, ари Толикгьы, уара, есымша сара ахы, нас, салаӡам, Витя, аибашьра нҵәеит, ахәыҷқәа хьчатәуп, ахәыҷқәа. Сара адунеихаан абри рашьҭахь сгылан, сара раԥхьа сгылан исышьӡомызт. Абри моя основная задача вот в этом батальоне держать их. Ҳаштәаз амашьына абжьы саҳаит. Иара закәала сиалашәеит, аха ани атипографиаҿы нас инасниаанӡа абас саԥхьаҵәҟьа амашьына ԥжәеит. Уи хлымӡаах. Абри акузов иақәтәақәаз аҷкәынцәа зегьы ажәҩан ахь ихы аланаҵеит. Аӡәы, ани аруль зкыз, Анзор Ашуба, уи абас 7-ҟа метра аԥхьа дкажьын, ани Толик Ԥхаӡариа абас дкажьын. Ус инархагылеит. Толик сынеиуа дыԥсхьеит. Убри аамҭазы амашьынаҿы амца кны иблуеит, аха агәҭаҿы ак ҵысошәа избеит, абри акабина, акабина вообще ихнахны игеит. Снеины сыԥшызар, ҷкәынак абри дыхҵо издырӡомызт, нас уи иҿаԥшра ухы илагарын, убриаҟара деиқәаҵәан, дыбылны, дыскит арахь, убейте меня ҳәа аҳәара даҿын. Зегь хәыҷқәан, нас абарҭ рыла ҭраан ухәаԥш, уара аҵыхәтәаны рыла нурко. Это, знаете, я не могу, знаете, как, вот усҟан исычҳауан, аха абыржәшьҭа саназхәыцуа даара, я не могу, уахык сара абарҭ анысгәаламшәац. Сентиабртәи ажәылара иалахәын 3000-ҩык инарзынаԥшуа аибашьцәа. Дара ирылшеит ааха ӷәӷәа рыҭара ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа. Абас еибашьыз Аԥсны рыхьӡ рҳәаратәы иҟашәҵо. Сентиабртәи ажәылара Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҟны аиааиреи ахақәиҭреи ҳзаазгаз рыцхәны иаанхоит. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббра 17 рзы атәылақәа жәпакы рҿы иазгәарҭоит ацқьара жәларбжьаратәи амш. Ҳара ишәыдаагало анаҩстәи анҵамҭаҿы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ацқьара ацклаԥшразы имҩаԥысуа аусурақәа ртәы ҳазааҭгылоит. Аҳҭнықалақь аҿы есышьыжь асааҭ 5 инаркны агәамсам ақәгара иалагоит, уи азы амашьына ҷыдақәа аус руеит. Дара Аҟәа ақалақь Ахадара амуниципалтә наплакы аиқәыршәазаара иаҵанакуеит. Агәамсам зҭоу аконтеинерқәа рҭарцәра анаҩсгьы ари анаплакы аусзуҩцәа шьыжьнаҵы абӷьыжә аԥссара иалагоит. Ақалақь арыцқьаразы аусурақәа аԥсшьара мшқәа раангьы имҩаԥысуеит. Иахьа агәамсам еизгарҭа аҭыԥқәа ҳҳәозар, контеинерқәа нас ақалақь иалагылоу, Урҭ 600 инареиҳаны ҭыԥ ҳамоуп. Ҳәарада, амашьынақәа иҳамоу, хәба-фба машьына иахьа, дасу машьынак иамоуп араион, иахьа изиго агәамсам. Убри аконтейнерқәа ижәбозар акәхап, арҭ ахәыҷқәа, аконтейнер хәыҷқәа, куб зкуа, егьырҭгьы ҳамоуп, 10 куб зкуа аконтейнерқәа. Еицны иуҳәозар, 700 инареиҳаны агәамсам ҭыԥқәа реиҳараӡак есыҽны иқәгатәуп. Аҳҭнықалақь аҿы еизо агәамсам зегьы амашьына ҷыдақәа рыла Галҟа иргоит, амашьына рныҟәцаҩцәа мышкы изныкымкәа ицаны иаауеит. Аԥхынра ақалақь аҿы аусутә еиҳахоит. Аӡын ҳара есыҽны абарҭ агәамсам аҭыԥқәа ҩынтә еилҳаргоит. Ашьжьымҭан, нас ахәылбыҽха шьыбжьышьҭахь. Аԥхын ҩынтә ракәым, хынтәгьы ианазымхо ауп, избанзар агәамсам иацлоит, даараӡа иацлоит. Уи ауадаҩрақәа исҳәаз, аԥхын иахьацло агәамсам, нас Гал агара, уи 70 километр инареиҳаны уахь ацара, нас есыҽны амашьына ҩынтә ицан иаароуп. Ашықәс нҵәаанӡа ус иҳаҳауеит, Гәылрыԥшь агәамсам еизгарҭа иаадыртырц ус ргәы иҭоуп. Убри ҟалар, даараӡа ҳус арманшәалоит. Анаплакаҿы аус зуа амашьынақәа рганахьала уадаҩрақәак ҳԥылозаргьы, иҳарҽеиуеит ҳәа азгәеиҭеит Саид Кәыр-иԥа. Ҳус наҳагӡартә, атехникалоума, аусуцәа роума, ҳаиқәшәоуп. Амашьынақәа, абарҭ евроконтейнер ҳәа изышьҭоу, ақалақь иалагылоу убырҭ хә-машьынак ҳамоуп, 10 куб зкуа аконтейнерқәа, урҭ амашьынақәа ҩба ҳамоуп. Иахьа ақалақь ахадара даҽа машьынак ҳзаархәеит, амҩа иқәуп, 7 сентиабр нҵәаанӡа ҳазыԥшуп, амашьына ҿыц, убри 10 куб зкуа аконтейнерқәа, убри ықәызго, даараӡа уи иҳацхраауеит ҳусураҿы. Ари анаплакы аусзуҩцәа агәамсам ақәгара, ақалақь ариаҵәаразы аусурақәа рынагӡара, иара убас алашара аҟаҵара рнапы иануп. Ақалақь аҩныҵҟа иҟоу апаркқәа, убырҭ аус рыдаҳулоит. Есыҽны, уигьы есыҽны аус наҳагӡоит, рырԥшӡара, рыԥссара, агәамсам ақәгара, нас есышықәса ҩынтә ааԥын, нас ҽаҩраҭагалан, аҵлақәа рхырффара, убарҭ аусқәа наҳагӡоит. Ақалақь аҩныҵҟа иқәырго аҵлақәа рхаҭыԥан аҿыцқәа еиҭарҳауеит, убас Ахьӡ-аԥша апарк аҟны, абазақәа рымҩаҿы, ақалақь ахадара аҿаԥхьа аҵиаақәа еиҭаҳан. Абарҭ шықәсык, ҩышықәса рыҩныҵҟала 300 инареиҳаны аҵлақәа ақалақь аҿы еиҭаҳҳаит. Иаҳа ианало, убырҭ аусқәагьы аекологиатә наплаки ҳареи ҳаицәажәоит. Аҳҭнықалақь аҿы, ҳәарада, иҟоуп агәамсам зынӡа иахәҭамкәа иахькажьу, уимоу, иахьеизырго аҭыԥқәагьы. Уи аԥырҟәҟәаара, ақалақь аилыргара зыдҵо рнапы ианӡам. Уи ауааԥсыра рхатә ҩнқәа ирзааигәоу аҭыԥқәа роуп. Ақалақь аҩныҵҟа иҟоуп иара убас аҵла адацқәа ирыхҟьаны аныҟәара ахьыуадаҩу атротуарқәа. Урҭ рыҟаҵара ԥхьаҟатәи усуп. Урҭ аусгьы ҳарҽеироуп, избанзар, ижәбоит, иахьа атротуарқәа рырҽеира иаҿуп, урҭ аусқәа анымҩаԥаҳго, аҵлақәа рдацқәа, убарҭ зегьы-зегьы аус рыдулатәуп, ирҽеитәуп. Аҳҭнықалақь аҿы ауааԥсыра ҳрыҿцәажәеит дара рзы ацқьара ацклаԥшра ахьынӡахадоу, ақалақь аҭагылазаашьа шырбо ҳзеиҭарҳәеит. Аҵлақәа абри иахьдрыцқьаз, иахьыбзиоу, ҿыц абыӷьқәа хааз, даара угәы иахәартә иҟоуп, нас иара амҩақәагьы. Ну, сара сгәаанагароуп исҳәо, шьоук рзыҳәан уи зынӡаск изымбо дыҟоуп, аха сара исгәаԥхоит, бзиа избоит абарҭ аҵлақәа, ацентр аганахь, аберег аганахь, иара абра сахьгылоу абра даара исгәаԥхо. Агәамсам казыжьуа, абас ишԥакарыжьуеи сзеилкаауам, даара ихәарҭам, иԥхашьароуп, иумоуп, икаамеҭоуп. Уи атәым нациа атәы сҳәаӡом, ҳара аԥсуаа ҳзоуп изысҳәо. Ахәыҷқәа иддырҵо закәу сзеилкаауам, абалкон дықәгылан ируаз иршәны амусор. Аԥсуа хаҵа аҭаҭын дахеит, амороженое ифеит, салафан илаҳәаз акы ифеит, дахьтәоу иршәны абас акажьра, уи акы иаԥсаӡам. Уи даара иԥхашьароуп. Ари са истәӡам, иуаҭахаҿ дышԥаҟоу? Иҩны иҩныҵҟа иуаҭахаҿ абри дахьыцәоу, дахьышьҭоу иршәны убри икаижьуама? Ари иара итәыми, ҳа ҳтәыми, ҳаԥсынроуми? Аҭакәажә иналыркны, ахәыҷы инаркны ҳаԥсынра иахәо. Досу иҳалшо ҳаҿызар, досу ҳҭыԥаҿ ҳаҟазар, изыхәҭоу амусор шьҭыхуа, изыхәҭоу ҳәымсаг куа, изыхәҭоу уаҭах, изыхәҭоу уподъезд рыцқьо егьиу, досу иахьҳахәҭоу ҳаҟазар, иахьа ҳапрезидентгьы дыбзиоуп, зегьы бзиоуп, еиҳабыра бзиоуп, еиҵбыра бзиоуп. Уи ацқьара наџьнатә аахижьҭеи аԥсуа еснагь ацқьара акәын дызцклаԥшуаз, иҩны игәара раԥхьа еиларганы акәын иҩныҵҟа дахьеисуаз, иара ҳақалақьгьы даараӡа аԥшӡара згым акәын, абри иаҳбо асааҭ дугьы изҳарҭаз, абри изахагылоу, зегь реиҳа иԥшӡоу, зегь реиҳа ицқьоу ақалақь ҳәа иахьӡ ҵаны иахадыргылеит. Дасу иаԥхьа, иашҭа, иподъезд аума, иарбану, иҩагыланы, ргәацԥыҳәаны, рхадкыланы, рыԥсадгьылны иҟарҵар, ҳақалақь иҵегь иԥшӡахон, иҵегь еиӷьхон. Хымԥада, аиҳабыра, администрациа аиҳабыра роума, аҳәынҭқарра аиҳабыра роума, иацклаԥшуеит, абри ахаҳәқәа рыԥсахуеит, аҵла ԥшӡақәа иҭарҳауеит, иахьабалакгьы рнапы акалакуп, хымԥада, аха уи абри агәҭаҿыҵәҟьоуп, абри администрациа ахьыҟоу егьиу ҳәа. Абри Аҟәа уаналало угәы ҭшьаауеит, хәыҷык игәагәҭыжьны иҟоуп. Ацқьара ари даара ихадоуп, избанзар ацқьара ахьыҟам аԥшӡарагьы ҟалаӡом. Убри азыҳәан аҩны аҟынтәи ауп ишалаго ацқьара. Ауаҩы аҩны дшыҟоу акәхап адәахьыгьы дшыҟоу. Џьара цәак скызаргьы, сара исцәыцәгьоуп убри акажьра, сумка иҭасыршәуеит, мамзаргьы исыԥшаауеит агәамсам иахьҭарыԥсо. Ахәыҷқәагьы убри аҭаацәара иддырҵароуп, аҩнынтәи иаароуп убри зегьы. Избанзар ахәыҷқәа убри ирымбозар, ирцәыцәгьар ҟалап, иахьабалакгьы икарыжьуеит. Убри азын сара сҭаацәара, нас быжьҩык ахәыҷқәа сааӡахьеит. Ааи, даара есқьынагьы сацклаԥшуеит, аҩнгьы бзиа избоит ацқьара, џьара уахьцогьы, нас ари иԥшӡароуп, ҳазшаз изыҳәангьы даара ихадоуп ацқьара. Даараӡа угәы еизҳауеит, иаҿуп аусура, нас анапы адыркылоит, иубарҭоуп. Ишәгәалаҳаршәоит, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба идҵа ҟаҵара инақәыршәаны, цәыббра 23 рзы аҳҭнықалақь аҿы арыцқьаратә усурақәа шеиҿкаахо. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Роберт Ламиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭыжьымҭа иацаҳҵоит. Цәыббра 17 рзы Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы имҩаԥысит «Ҳара ҳПицунда» захьӡыз акциа. Иара Пицундатәи аҳәынҭқарратә дача азы аиқәшаҳаҭра уажәы ишыҟоу анапаҵаҩра иаҿагылоу гәыԥҩык аҿар еиҿыркааит. Иҿымҭуа аныҟәара анхархәара рыман еиуеиԥшым аҩырақәа зныз ақьаадқәа. Урҭ дара ргәаанагара рныԥшуан. Акциа хықәкыс иамоу атәы уи аиҿкааҩцәа иаҳзеиҭарҳәеит. Акциа шәхы алашәырхәуеит, иа? Не ко мне точно. Алиса. Алиса. Можно сказать на русском? Нас все пускай скажет. Сара исҳәоит аԥсшәа. А почему на русском, да? Акциа аиҿкаара хықәкыс иамои, насгьы «Ҳара ҳПицунда» ҳәа аҩынтә убас еиԥш шәцәырҵуеижьҭеи шәаҳзалацәажәа. Бзиара шәымаз, «Ҳара ҳПицунда» ари агәыԥ аҿар иахагылоуп. Ҳара ҳаҿагылоит Пицундатәи азҵаара аратификациа, ҳара Урыстәыла ҳаҿагылаӡам, ҳара аӡәгьы ҳидгылаӡам амчра аппозициа, ҳара ҳзыҳәан ихадоуп иҳҳәарц апарламент ахь, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иахь, ҳара Пицундатәи азҵаара ҳаҿагылоуп. Иахьа ҳара иҳамоуп иҭынчтәи акциа, иахьа ҳара Аҟәа амҩадуқәа рыла ҳныҟәоит, ирҳабоит ҳара ҳтабличкақәа, уа иануп еиуеиԥшым ажәақәа, иҳахьчап ҳаԥсадгьыл, ҳара ҳаппозициаӡам, ҳара ҳамчраӡам. Пицундатәи азҵаара иаҩызоу, иара иеиԥш ихадоу зҵааран иҟоуп ҳбызшәа амдырра. Аҿар есааира рхатәы бызшәа рҳәаӡом, ахатәы бызшәа адҳәалан акциақәа мҩаԥыжәгахьаз. Аиеи, ҳара иҳамоуп Интернет аҿы адаҟьақәа, Аԥсуа ЛН ҳәа иҟоуп акомпаниа, ижәбахьазар, Инстаграм аҿы дара имҩаԥыргоит, еизыргоит аинформациа, иахьатәи бызшәа аҭагылазаашьа, имҩаԥыргоит азҵаарақәа, насгьы дара иаарҵахьеит Инстаграм аҿы, ижәбахьазар, асабрада аԥсуа ажәацырақәа анҵаны аҵара азыҳәан, насгьы иҳаман аицлабра Инстаграм аҿы. Хымԥада ихадоуп, ҳара ҳаибадырижьҭеи ҩымчыбжь ҵхьеит, уи аԥхьа ҳара ҳаибадырӡомызт, ҳара имҩаԥаҳгаз, ҳазлагаз азҵаара ҳара Пицундатәи азҵаароуп, избанзар, зегь раасҭа ихадоуп иахьатәи азҵаара Аԥсны, избанзар, иаҳцәыӡыр ҳхақәиҭра, иаҳцәыӡуеит ҳбызшәагьы, ҳҳәынҭқаррагьы. Ҳара иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит, са сгәы агәра згоит, шәарагьы аԥсуа телехәаԥшра ишәылшо зегьы ҟашәҵоит Аԥсны аԥсуа бызшәа азыҳәангьы. Абра игылоу уҩызцәа рҟынтәи аԥсуа бызшәа зҳәо рацәаҩума? Шәара шәҿы аԥсуа телехәаԥшра аԥсуа бызшәа зҳәо рацәаҩума? Ирацәоуп. Ҳаҳҿынгьы ирацәоуп. Агәра шәзыргоит. Шәнарылалар, аԥсышәала хьхьаҳәа исацәажәома? Абас шәнарылаланы. Мамоу, аԥсуа бызшәа сзыдгылаз аԥсышәала ацәажәара шәара шәааргеит, аҭыԥҳа слыдгылан, мап ацәылкит. Аԥсуа бызшәа ззымдыруа ыҟоуп, хымԥада, избанзар, ара иҳадгылоу зегьы аԥсуаӡам, аурысцәагьы ыҟоуп, аерманцәагьы ыҟоуп, ақырҭцәагьы ыҟоуп, ара иҳадгылоуп Ԥсоу иҟны рынӡа зегьы. Хочется сказать, что мы все здесь присутствующие ребята, многие из нас не были знакомы до этого. Нас объединил вопрос Пицунды. И, несомненно, в Абхазии на сегодняшний день есть огромное количество других проблем, но на данный момент мы считаем, что вопрос Пицунды — это тот вопрос, который не может ждать. И, естественно, наша инициативная кампания «Ҳара ҳПицунда», после того, как вопрос Пицунды будет решён, и мы очень надеемся и молимся, что он будет решён в интересах абхазского народа. Также есть просьба. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Сара, Амра Зарандиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган.